нас выступает человек, про которого, я думаю, говорить можно много. Он социотехник, программист, общественный активист и вдохновитель пиратского движения в Беларуси, координатор организации «Фаванстер» Михаил Лаучев. Ждем его. Покуль тут рыхтуюць слайды, у мяне ёсць пытанне аўдыторыі. Хто ведае, што такое Skynet? Падніміце руку. Ага, круто. Вы ведаеце, калі яна запрацуе? У якім годзе? Першай версіі. 2014. Не-не, бліжэй было вось 2014, але неправільна. Трэба яшчэ. Які? 16. Ближе, а я так сам. Ну, плюс один. 13, не-не. 18, да, 18 год. Кто сказал 18? Вось хлопец сказал, другі хлопец і дзяўчынка. Да. Ну, яна просто ведае, я её сёння распавёў. Зараз я падару невялічкі падарунак вам за кемлівасць хвілінку. Это паштоўкі социального гіка, вось хто сочыць за глобальными з'явами. Вось нормально. Так, значит, так вось, у 2018 годзе паўстане, значит, Skynet, гэта ж сетка со штучным інтэлектам, і пачнецца вайна машын супраць людзей. Вось, і, ну, в общем-то, я чалавек, які быў пасланы людзьмі для того, каб выратаваць чалавецтва ад машыны. Ну, калі сур'ёзна, значыць, я прадстаўляю арганізацыю «Фаванстер», і гэта грамадская арганізацыя некамерцыйная, дзе мы ладзім лічбавую майстэрню. Лічбавую майстэрню, умоўна кажучы, гэта перадача ведаў ад людзей людзям. Гэта значыць, людзі будуць становіцца мацней, машыны ў пэўным сэнсе будуць падпарадкоўвацца карысным справам. І лічбавая майстэрня, гэта калі прыходзяць IT-валанцёры, гэта спецыялісты ў пэўнай галіне. Мы зараз фокусуемся на фронт-эндзе, бэк-эндзе і дапамагаюць грамадскім ініцыятывам, напрыклад, палепшыць іх вэб-сайт ці выправіць нейкую памылку. Гэта вельмі такія тыповыя задачы, якія могуць, умоўна кажучы, быць такім не звыш выклікам, там, напрыклад, як зрабіць гульню ці адправіць касмічны шаттл у космас, але яны сур'ёзна дапамагаюць рабіць грамадства больш разнастайным. Вось, таму мы гэтым займаемся і вучым як бы плюшкі, да? Вось вы як людзі, якія шукаюць шчасце ў IT, я спадзяюся, вы знойдзеце, хаця б 10% з вас знойдзе гэта шчасце, значыць, вы можаце дапамагчы рэальным справам. Вось ёсць шмат курсаў, на якіх вас там вучыць, не ведаю, фронтэнду, там нейкі фреймворк выкарыстаць і гэтак далей. Ось. І умоўна кажучы, існуе, на сёння у нас ўжо ёсць больш за 30 заявак ад грамадскіх ініцыятыў, якім там палову, з якім, умоўна кажучы, вось гэта трэба, да? І таму гэта вам такой закіп, да, калі вы вучыцеся на курсах і хочаце зрабіць курсавік, які будзе карысны не толькі вам, выкарыстоўваць гэты шанец. Ось IT, Фаланстер Бай, там усё можна прачытаць. Там вельмі такі просты лендзінг на 4 мовах, уключаючы трасянку. Ось можаце праз яе прайсці. Так, значыць, што далей? Далей я хачу пераключыць на наступны слайд. Куды пераключаць? О, ўсё. Да, ну, умоўна кажучы, тут такая, ведаеце, схема для лічынкі і фронтэншчыка. Да? Ось ёсць пэўныя ёсць пэўныя людзі, якія штосьці вывучаюць, да, там, гэтак далей. Ось ёсць грамадскія ініцыятывы, там, умоўна кажучы, ініцыятыва, якая хоча зрабіць двары лепей, ці грамадская ініцыятыва, якая хоча, каб, ну, там, на дарогах ямкі закапавалі, і яны былі больш роўнымі. Ну, яны вось до нас звертаюцца. Мы ім дапамагаем, вось, як я казав, 30 заявак, і на сёння ёсць там 10 заявак ад валанцёраў,
І відомо, що вони не всі хочуть зробити, там, умовно кажучи, фронтенд. Частка з них це там Android-розпрацьовщики, і ми поки їх не відаємо, куди засунути, тому що ну, вони якби скілові, але ну, вони не вельми поки потрібні. Відомо, що деякі громадські ініціативи питають, ми хочемо там мобільне прикладання, але після половини години розмови з цією ініціативою відпадає. Ну тому так, да, зараз фронтенд у нас саме такі популярні. Ну так, да, ось це якби така ідеальна картина щастя, коли відбувається трансфер ведов. Я думаю, що ви більшість хоче за все з вас тут, тих, хто тільки починає у IT, і ви хочете чомусь навчитися. Ось тут ось були такі презентації, що як там себе продати в конторі, і капіше масло намазали. Ось, умовно кажучи, зумовляючися з громадськими ініціативами, ви будете отримувати ось ці скіли, соціальні скіли, да, які більшість, ну не більшість, а певна кількість людей, які працюють за IT, я не можу з ним мати, тому що соціальні скіли, їх треба весь час розвивати. Ось, і громадські ініціативи це можуть давати. Я дійшов до того, що, окрім того, що при поспіховому скінченні задачі ініціативи ви можете отримати добрий рекомендаційний ліст, що в кровавому корпорейшені вельми якби, шануються, ось, ви ще можете тримати там, коли це ініціатива зажиточна, невеликі гроші, і ось цей самий соціальний досвід. Соціальний досвід, він вам дасть нашмат більше, ніж, ну не ведаю, там, 3 тисячі доларів, давайте так назовемо, у місяць. Так, значить, далі. Да, чи, як ми працюємо? Значить, ми працюємо, умовно кажучи, з двома категоріями. З одного боку, це громадські ініціативи, які приходять до нас, і з другого боку, це волонтери, які заповняють анкету. Значить, громадські ініціативи, звичайно, приходять з задачею, там, поламався сайт, треба починити, ці, наприклад, треба зробити сайт, да, це вельми агульне, і це не ТЗ, ось, ми їм допомагаємо зробити технічне завдання, ну, і наогул, спробуємо зрозуміти, навошта їм це, тому що вельми часто їм насамрэч треба інший інструмент, там, інструмент, наприклад, поліпшення праці внутрі команди, ось. Ці організація більш прозристого внутрішнього керування. Ось вони до цього приходять після ось, розмови з командою живої майстерні. І з другого боку, да, волонтери. Ну, волонтери, ось я сюди прийшов менавіто, якби, щоб запросити волонтерів, тому що ви потенційні волонтери. Волонтери, що їм цікаво, вони, коли заходять нам на анкету, у них є можливість, по-перше, обрати накірунки, де вони хочуть ніяк самореалізуватися. І друге, це показати, що вони чекають від ініціативи. Умовно кажучи, наша задача такого посередника, коли ми кажемо ініціативам, ви как би не просите, ви пропонуєте ніякі свої плюшки, тому що вельми сьогодні ну, в білоруському громадстві недооцінюють цей момент ресурсу, якими володують соціальні ініціативи. Тому ми стимулюємо гэты громадські організації, просто соціальні проекти, каб яны ось не монетизовали, але показували каштовність там. Умовно кажучи, вони можуть провести некий цікавий семінар, ці познайомить з кучей людей по всьому світу і так далі. Це класний ресурс, ми спробуємо їх мотивувати, каб волонтер, будучи, мав такі можливості. Ось, ну да. Далі. Ну да, звісно, це часом буває ноші, безсонні ноші, тому що хоча за все ви хочете ще працювати, зінявись на праці, ці в університеті вчитися. Я можу розповісти про наш досвід, який був, що за все таке питання зникло б. На протягу шерого году фаластером ми займалися підтримкою різних громадських ініціатив. До нас приходили археологи, просили зробити нам там сайт, де ми будемо мепити різні місця, де ми там проводимо розкопки, ці некі історичні дослідження, ось, ці, наприклад, це Open Data ресурс, який називається «Награди БАЙ», можете погуглити, які моніторить державну політику в галіні наград, кому там кольки дають, з жінчинам, мужчинам і так далі. Ну, на певному етапі ми супортили «Толока БАЙ», може такий чудовий проєкт. Ну, ось, коротше, різні проєкти приходили, да, і після цього у минулому році ми вирішили, треба ніяк подійти
подысці до гэтага больш сур'ёзна, і нас не так шмат, ось каб дапамагаць усім, ось вырашылі пачаць лічбавым, назваць гэта лічбавым майстэрняй і матываваць валанцёраў дапамагаць грамадскім ініцыятывам. Это такая, за все треба показать, что будет, когда людям не допомогут. Ну, вядома, жыццё протягнется, да, и после ядерного взрыва, ось, але ось про ту разностайность, как я сказал, разностайность громадства, она поменьшится, да, трохи. Потому что ресурс будет перетекать, там, например, выключно в сферу коммерции, а сфера громадская остается поза увагой. Ось, тому лічбавая майстэрня гэта калі, да, калі валанцёр, IT-валанцёр зарабіў добрую справу, там пасажаны адно дадатковае дрэва, там ці штосьці добра зроблена. Да, атрымаць прызнанне, гэта насамрэч таксама важны матыў, які можа быць валанцёр, ну, валанцёру, калі умоўна кажучы, калі чалавек попадае ў вялікую, напрыклад, фірму айцішную, ён захоплюваецца гэтым прасторай і там, ну, у лепшым выпадку ён 8 гадзін там, а звычайна яшчэ больш гадзін, вось, і там атрымліваецца бурліць нейкае жыццё, вось. А што адбываецца ў грамадскім, яно умоўна кажучы, застаецца вось такім для шматлікіх распрацоўшчыкаў застаецца незаўважна. Валанцёрства, ці валанцёрства, яно заклікана менавіта сфокусавацца на непасрэдным кантакце валанцёра з ініцыятывай. Я працягну, як мы працуем. Вось, калі прыходзіць валанцёр, умоўна кажучы, ініцыятыва дае задачу, яе добрая ТЗ-шка, ну, тэхнічнае заданне. Мы па базе шукаем валанцёра, калі гэта ўсё супадае, мы робім сустрэчу, як кажуць, такое сводніческае агенцтва атрымліваецца, да? Ось, і, значыць, валанцёры ўжо пасля працуюць непасрэдна з ініцыятывай без нашай дапамогі. Мы пакідаем сабе невялічкую функцыю супервайзінга, кшталту, правяраем якасць, па-першае, наколькі грамадская ініцыятыва трымаецца той задачы, якой яна заявіла, і па-другое, наколькі якасна валанцёр выконвае гэту задачу. Вось, ну і да, мы спрабуем такі Scrum Agile выкарыстоўваць, каб валанцёр выжымаўся там 2 тыдні максімум, да, і пэўны вынік павінен быць пасля гэтага, таму што звычайна, як бы, энтузіазм валанцёра, ён падымаецца вельмі хутка, а спускаецца яшчэ хутчэй. Ось, і гэта праверана на практыцы прыблізна 2 тыдні, гэта такой эфектыўны час, калі можна валанцёра вельмі актыўна ўключаць у працэс, і ён яшчэ не паспявае адумацца. Ось. Таму гэта такі падыход, разбіццё задач на 2 тыдні. Ну да, это, карацей, было з электроннай версіі взята з прэзентацыі, просто паглядзіце на прыгожы малюнак. Ну все, значит, назад. Цікаво, что там будет? Не, ничего. Тут еще повинно было быть контакты. Ось, контактов тут нема, але я еще, такой стандартный спиш, я еще тут буду 10 там, вы можете подвести, и мы погутерим. Но... Але пошукайте тут. Зараз. Я зараз крутану на самый первый слайд. Ось. IT-фаланстербай, это контакт. Там есть и телефон, и почта. Добро запрошаем. Спасибо большое за интересный доклад. Но у нас на самом деле до церемонии закрытия еще есть время, поэтому можете позадавать свои вопросы, если они у вас есть. Отлично. Добрый вечер. Вот мы много говорили про счастье и IT, особенно вот на нашей секции с утра все говорили, что нет счастья. Если хотите счастья, идите куда-нибудь еще. Скажите, а у вас счастье будет? Не, ну, тут я могу так сказать, что волонтер, хутчэй за все, будет атрымае первый добрый такой досвід, калі это первая, например, допомога, ну, первый некий волонтерский досвід. Навряд ли это будет выглядеть как такое идеальное счастье. Але атрымается такое, как сказать... вось, я самый главный забыл, як мы працуем, да? Яшчэ ёсць команда, на самом деле, лічбавыя майстэрні. Это не значит, что волонтер с базы дадзенай дзе-небудзь, а это люди, якія могуць долучыцца в нашу команду и працаваць непосредственно с нами. Потому что некоторые задачи, якія нам вельмі-вельмі падабаюцца, мы можем брать у самих
брать ініціативу і працювати. Ось в принципі, ось у гэтым моманці щастя може адбыцца. Тому що ми часто зустрікаємося, ми вельми активно обмінюємося ведами, і волонтер отримується, якби ми передаємо шмат там, певних values, блин, белорусское слово. Каштовности, да. Мы передаем шмат каштовностям волонтеров, и это в определенном смысле для нас докладно счастье, для ядра команды. Максимум для волонтера так само. Ось. Да. Друзья, еще вопросы? Хорошо. Здравствуйте, подскажите, насколько вам нужны волонтеры, которые хотят помогать, но не совсем умеют, не совсем знают, не совсем имеют знания в программировании, в IT, допустим. То есть какие, кроме программистов, волонтеры вам нужны? Спасибо. Ага. Хорошо, доброе питание. Значит, есть такое поговорка, ну не поговорка, такая устойливая такая думка у во всех открытых проектах, да, волонтер, который может поднести там чашку кавы, это уже как бы допомога процессу, да, больше специализованного. Але, если серьезно сказать, есть задачи разные, например, дизайнерские задачи, малевание, вот вельми актуально, зараз две задачи у нас есть по малеванию, да, есть так само задачи по перекладу сервисов разных, вот. Існує там просто гора сервісів, і часом нема там ці білоруської чи руської мови на гэтым сервісі. Возник... Часом такі задачі узнікають. Можуть бути задачі там по перестановці операційної системи. Так само варіант. Ну, я вже більше за IT зав'язаний, да? Але це не так складане. Ну, ось такі, кратей, умовно кажучи, тут зараз я поспробую згадати, що у нас було приходило. Є такі задачі кшталту поговорити з ініціативою і зрозуміти, що вона розуміє. Це комунікатор по сутності. Да? Треба чоловік якийсь погутрить, визначить там древо метал, да, пріоритет, саме там головні задачі ініціативи і поглядь, наскільки айтішна компонента присутніша в цій задачі. Коли там нема айтішної компоненти, ну тоді ми відпочиваємо, да, і відправляємо. Це так само, да, комунікатор. Гэта кшталту аналіз супольнасці, чаму я якби сацыятэхнік, да? Таму што мы збольшага займаемся аналізам супольнасцяў і наколькі ім патрэбна IT, наколькі яны плануюць IT у сваіх стратэгіях, напрыклад, калі яны робяць гадавое планаванне, да? Ці ёсць у іх там наогул думка пра гэта, таму што калі яны прыходзяць нам трэба партал, а ў іх там 5 чалавек і ўсе, ну, гуманітары, і яны нават не думаюць у гэтых гуманітарыў пракашаць, мы ведаем, што трансфер технологічних відео не відбудеться. Ось це, умовно кажучи, такий комунікативний волонтер. Да? Це можна не ведати там, мову програмування, там, ці проєктування, але ведати, ось, як працює організація. Ось це, з чим ми займаємося. То есть с гуманитариями лучше не возиться, да? Не-не-не, тут важно, когда в гуманитарах есть ожидание, вот, например, организация, которая занимается допомогой там, детям со спецификой психологичных там, не ведаю, функций, вот, когда у них, вот, до нас пришла инициатива, и у них есть в планах прокачивать 3 человека на наступный год, как працевать там сайтом. Мы разумеем, окей, у вас повышается IT-потенциал, значит, IT-волонтер вам будет корыстный, тогда мы направляем. Когда приходить там, например, по Organic Food, да, инициатива на нас, и там, как бы, совсем все сыро, и они хотят социальную сетку, там, не веду, предпринимальников замутить, мы отчуваем, что они это не потягнут, и на их выдатковость, там, часовый ресурс, ну, мы кажем, давайте пошнем с коротких, с невеликих кроков, ну, и там, с крамем это все. Угу. А вот если пираты, что сделать тогда? О боже, пираты — это иншая тема, я просто записал, потому что меня попросил Вадим, напиши что-нибудь. Я скопировал в некий попередний там место, и не это трапило пираты. Але да, это, про это можно поговорить иншим разом. Угу. Есть еще какие-нибудь вопросы? Так, два человека по два вопроса. Я хотела еще спросить, у вас у волонтеров есть такое понятие, как дедлайн? Или это, ну, как бы, как успели, так и сделали? Ага, ну, вот я сказал, 2 тыдні на задачу.
Когда мы встречаемся с инициативой волонтеров, мы и волонтеры инициативы кажем 2 тыдни. После 2 тыдней мы проверяем статус задачи. Вядома, что может быть там несколько дней на вступительные некие там думки. Когда проз 2 тыдни нема выника, значит мы лечим, что что-то мы спрацевали неяк не совсем точно. Мы там не пропрацевали с инициативой детальные задачи, там еще что-нибудь. Тому вот этот поинт. А когда это уже другая задача у волонтера, они там сами колдуют с дедлайнами, кто-то может робить, кто-то не, але как показывает практика, дедлайны это трохи так как бы волонтерингу, это будет працевать, когда инициатива добро подрихтована. Это худшее наступство, а не вот треба поставил дедлайн, и тебе будет там выник про 2 тыдни. Ну дедлайн тут как во всем IT, да. Да, у меня питання, ви казали, у вас є елементи скраму, навіть аджайл мені почувся. Мені цікаво, як це чисто технічно, організаційно реалізується. А не все просто, насамрэч. Хто чув про такий інструмент Trello.com? Подніміть руку. Только про Trello слышал. Ну да, Trello. Окей, добре. Короче, існує тисяча і одна система, де можна завести нейку господарку, кшталт IT-господарку. Ось є Trello.com, ми якби історично над нею підвисли, і там ми все колдуємо. Там вельми зручна система таких листингів, задач. Ось, ну там можна беклог робити і розбивати все як по класиці жанру. І ще питання? Пишите, как выглядит среднестатический волонтер. Возраст, национальность. Может быть, я могу так сказать, что коли вас цікавит джуниор, это синьор, это может быть и то, и то. Причем пропорции 60 к 40. Коли казать про скиллы, ну блин, тут по-разному может быть. Тут может быть и некий фронтендщик, коли это там личинка фронтенда, да? А коли это какой-нибудь андроид такой уже замученный жизнью, те заплывший жирку программер, то там такой сеньор-сеньор, да? Что коли глянешь на профиль, думаешь, тихо паиваешь, что там здоровье на это, ну, на потенциальное волонтерство. Национальность разная, ну, люди и девчины, и хлопцы заполняют, тут нема никаких таких, ведомо, хлопцев более, девчин менее, але есть. Взрост, молодь основным, ну, вот такое. Коли вам будут детали цікавы, я могу там поглядеть табличку, у нас все записано. Еще питание задавайте. Ну что? Все правда. Всех меньше его цифрового мастерского. Да, я еще тогда двум человекам, которые задавали мне 2 питания, даже уже было 3, сейчас будет так само подарунок, который я расшару. Вот это поштовка Фаланстера, она называется Sharing is Caring, делиться клопотиться и... О, блин, опошняя поштовка. Ну ладно, я, значит, да, у тебя есть. Я подарилась тут, в вершине. Самым стойким. Да. И от обеих последовательно лепку. Все, у меня на сегодня все. Дякую за внимание.